Jomai baksa kereng tongnai joto press media electronic media tongnai rono joto oro phaimanjak phainai tini belai kheno khabai khubai ke belai kheno tongthomani bisingtwi jong 3 poribarni prai 6-7 butar jong tini yachagui nakha o 6 lengta amchaini Birendra kami parabo tini borok bahaino BJP khaimang a jagao tonggui chini dofani bagui mung sapano samung khlaimaya eba keba rang puisa je bialung tongmani nukhungni je bialung tongmani abobai BJP khaiui jong kuno solution maya ni borok kaham keno wansukka borok kaham keno saimangka tini borok belai kheno khabai khubai tongthokmani bisingtwi tini bubagrano yagromui bubagrani samplio tongwino jong tini ma himsinai hini wansogi borok tini jomai baksa juktan kaika jong bohaino borokno khabai khubaino yachagui nakha Radaran de Burma aja nung tini tam ho daga tam na phai komal na phayo sabo bag nung no tini sini jang korong no baguta sini member rok sini korong neta rok ha sini member kotorok sini neta rok no tini tam ni sai tu ho daga wo chúng nó ta tâm nó sai cho nên này còn mà bác là nhân nó sai tu ta nung no tini komol bag ni sabo bag còn mà bác này nó có xin member cũng có rong nè ta rong tamo party chỉ pramat thằng này này raja này party ta bubagrani to okay no agi rogo amte ro khaye bag man ro mare bag kha bác ra kìa agi rogo mare man agi rogo maya nge taklai nung bubagra edisi hapango phaye nung komolong mane nung bosor joroti hamjakha hamza ka ni bakha to ka ham nong khama phaine salogo teborok bag manan ro mune musung mang ka cho tay bo ka ham na man nya bo ta khai mai bo ta khai to bo ta mang ka ham ka no ni bakha ni nogo khorok bosik tong sin no ko khorok pri tong bo sa ba pete ba sura dok tongoda tam lok khai jalai tong jare ro kam khayo bosoro totor baikha ka jang mang noro bura buri ti tongkho bura buri bo kari khang sai chung si nung sachung no mana ni bo sa ro kai be khat tam khai chai tong bunyi kamla khai chawo bunyi kamla ro khai chawo bunyi ya gol thang chawo kheto kore jumi kore ho khai bo sai mia tai tang khai cha nung amor tau tlangai tam khainai tak telang khai sum nai te bagai BJP ya kare tini tipramo thaw ma phaiga abo kaito belek kahko kai sini to जों sini महाराज sono thansa ni mariwo sono jokhon ringkha जोंबो thansa no जों ma tonglainyai abon bagui जों tipramo thano जों beleke hamjaga sini महाराज ni जों ma hima phaikata nongkhai kuno BJP rogo kuno por BJP ang BJP khaijak BJP mane no tini koi jona phaika जों to ko tabuk prai sini 10 pori ko 10 butar hai जों ma hairok kai phaika pore phaine salogo nongni logini boro rok kuno phainai rok hne tebo chongnai rok tore tongkho sini kami to जों prai no जों tabuk oro je BJP yakar phaine hne जों kok rijak tongkho borok aste borok phaina he asa khayo khabo जों garak khai songui dong ta tini koi family tini to prai 10 butar le tongo sini mo nini mungkhai nini bu mungkhai an bu mungkhai to sobit kumar de ba ঠিক আছে আমরা বীরেন্দ্র দেব বর্মা পাড়াতে তিপ্রামথার উদ্যোগে আমাদের যারা তিপ্রাসা ভাইরা রয়েছেন, যারা শীতের কাপড় কিনতে পারছেন না, তাদেরকে আমরা তিপ্রামথার তরফ থেকে
কিছু কম্বল বিতরণ করছি এখানে আমাদের সঙ্গে উপস্থিত রয়েছেন আমাদের অনারেবল এমডিসি সদাগর পলু মহোদয়, উপস্থিত রয়েছেন আমাদের 49 ছামনো তিপ্রামথার ব্লক সভাপতি দিলীপ দেববর্মা মহোদয়, উপস্থিত রয়েছেন আমাদের মঙ্গল দেববর্মা মহোদয়। আমরা আগামীতেও আমরা তিপ্রামথার তরফ থেকে এভাবে আমাদের যতটুকু সাধ্য রয়েছে আমরা তিপ্রাসা ভাইদের জন্য এভাবে ছোট ছোট কাজ করে যাব। আর ভবিষ্যতেও আমরা মহারাজার নেতৃত্বে আরও বিভিন্নভাবে শুধু কম্বল বিতরণও নয়, বিভিন্নভাবে আমরা বাড়ি ঘরের জন্য টিন থেকে শুরু করে বিভিন্ন আমরা সহযোগিতা করতে চেষ্টা করব। আর আশা রাখি আমরা আগামী দিনে আমরা আমাদের তিপ্রাসা ভাইরা আমাদের সঙ্গে সহযোগিতা করবে এবং আমরা ভবিষ্যতেও এমনি ভালোভাবে এমনি অনুষ্ঠান প্রোগ্রাম করতে পারবো যত না হামবাই। আসক দোষ কানে